Salam alaikum les amis, alors encore votre ami Terrigo, me revoilà, voilà, j'espère ma touche voilà. Donc je reviens aujourd'hui avec une recette de tagine au pruneau farci, voilà. طاجين بالبرقوق والبرقوق غادي نقلعوا له العلفه ونحشوه باللوز voilà. Donc vous allez voir, c'est une nouvelle recette qui est très facile à faire. شوفوا مليح معايا المقادير وغادي تعجبكم وان شاء الله تسيوها voilà. Donc il y a beaucoup de gens qui me l'ont demandé. Donc là je voudrais faire un grand remerciement à Linda, alors Tajmout et les filles des urgences de Caen. Voilà. Donc Linda, voilà, on vous soutient. On soutient tous les gens qui sont dans le corps médical, que ça aille du médecin à celle qui fait le service du nettoyage, parce que tous vous faites un métier formidable, surtout en cette période de pandémie. Voilà. Donc on vous envoie notre solidarité et notre soutien. Barakallahu fikum. Et je voudrais faire un gros bisou au petit Jawad Yanis. Voilà, et sa maman Fatima, Rabbi yahfadhom, Inch'Allah, Jawad Allah yakabrak, la ya'tik ou yaghnik, ou Inch'Allah mouintik tafrah bik, Inch'Allah. Voilà, donc je vous embrasse à tous, marhaba bikom, et on va commencer al-wasfa. Bismillah. Alors, ici, j'ai environ 1 kg d'alham al-kharouf. Bismillah. D'accord? Donc, غادي ندير الزيت, شوفوا. Voilà, dans ma marmite. Ensuite, chouïa d'huile. Voilà, et نضيف اللحم ديالي. بسم الله. Voilà. فوالا نحمر اللحم تاعي باسكو حنا في الغرب on appelle ce plat محمر بالبرقوق et c'est un plat qu'on fait dans toute l'Algérie, qu'on fait au Maroc, voilà. Et il y a différentes façons de le faire. Ça c'est ma façon à moi. Voilà. C'est sucré salé. Voilà, c'est sucré salé, voilà. Il y a différentes façons de le faire. Par exemple, je sais que moi j'ai des amis constantinois, Anenba et tout ça. هما اللحم يطيبوه حلو. حنا non, نطيبوه اللحم مالح. Et après on fait l'accompagnement حلو. Je vais vous montrer ma technique à moi. Voilà, Inch'Allah تعجبكم. Inch'Allah تسيوها. Voilà, ومرحبا بكم. Je voudrais faire un gros bisou à mes amis d'Annecy. Aujourd'hui, l'Araouli. Tata Naima, Ilyas Wildha, voilà, de Nancy, pardon, je suis d'Annecy, de Nancy, ou Tahiyatin Nas Annecy, voilà. Je voudrais passer mon salam aux gens de Londres aujourd'hui, à qui j'ai envoyé un joli message et qui m'ont envoyé de jolis messages. Et il y a une dame de Biarritz, moitié Lebnania, moitié Tlemcenia, Allah yafarrahkom, voilà. Donc on n'oublie personne. Je fais des gros bisous à tout le monde. Allah yahfadkom, Allah yahfadkom. Je voudrais faire un gros bisou à ma copine Jamila Kormé, lui dire de tenir bon, parce qu'elle a subi plusieurs épreuves là en ce moment dans sa famille. Rabbi ykoun ma'ahom, yirzaqhom as-sabr, Inch'Allah. Et on est de tout cœur avec vous. Voilà. Alors, l'ham ta'i, voilà. Là, il t'hammar, et b'chouya. Voilà. Alors, le plat, normalement, خوتي وخواتاتي هاد لو بلا انا دابيتود نطيبه هنا شوفوا في الطاجين السلاوي تاعي داكور بون aujourd'hui je vais vous le faire à la cocotte mais on va نحضروا هنا parce que on n'a pas trop le temps voilà c'est quand même un plat qui demande du temps voilà. Voilà, il y a des gens qui n'aiment pas trop la viande. كاين الناس ما يحبوش لا viande d'agneau تقدروا ديروه بلو فو ولا بلو بوف. اللي ما يحبش اللحم تاع الغنمي قد يدير بالوكريف ولا بالبقري بالدجاج هاني بالفخوده تاع الدجاج هاني يجي شباب. فوالا كل واحد والذوق تاعه. Voilà.
On attend que la viande elle prenne une jolie couleur. جارتي تلمسانية راها في يومين ما بانتش. عينوها جارتي. بالك زحفت. لا نقول لك حاجة، ثقتي بالله ضني تتصاحبوا على راسي. على راسك. هي وثقتي بالله. سي سور. ها؟ سي سور. وانا نقول لك سي جارتي تصبح وتمسي عندي. لا بصح اليوم راها صايمة اليوم تجي. اليوم تجي تفطر، لا باينة هذه. راه على بالها. والغات اللي قالت لي راني جايه نفطر شتا راك داير للمنيو. واه كما تفرض عليا. Et je voulais souhaiter un joyeux anniversaire à ma copine Soraya. الله يحفظك سوريا. ناس قهراس ومشروحة وواد الشحم وناس عنابة. Voilà. شوفوا اللحم تاعنا صايي il a pris sa couleur là. Il faut bien يتقلى. bien يتقلى فوالا بهكاك يطلق البن نسيح مع الدهان ومع الزيت ما شاء الله. اللي ما عنده الدهان الحار يدير الدهان نورمال ولا مارغارين ولا. الوغ دروك شوفوا خوتي وخواتاتي غادي نبدا نضيف الملح. نعم صافا هكا فوالا شوفوا فوالا باسكو اللحم يبغي الملح. فوالا دواه الملح. فوالا راني زيدت شويه للملح باسكو خوتي وخواتاتي غادي نمرقوا شويه دونك ما تخافوش. انسيت غادي ندير الفلفل الكحل. المغاربه يقولوا البزار وحنا نقولوا الحرور في الغرب، وكاين اللي يقولوا الفلفل الاسود فلفل الكحل. فوالا فلفل عكري. لا فلفل عكري هو الاحمر. داكور. مدام ne les induisez pas en erreur. نو باسكو لا حاجه الجزائر يقولوا فلفل عكري. فلفل عكري على بابريكا. على البابريكا الفلفل الاحمر. فوالا انسيت غادي شوفوا هادو راني شللتهم ونشفتهم. الوغ عود تاع قرفه وشوفوا وحده تاع نجمه ليتوال دو باديون. فوالا regardez فوالا اي 3 حبات شوفوا تاع كبابه. تاع كبابه. فوالا ensuite suivez bien la recette. غادي ندير الزعفران تاعي. الزعفران تاع الشعره سي كاميم ان برودوي كي كوت شير. اللي ما عندهش موجود في الدار يدير دو كولوران اليمونتير ولا يدير غير الكركم. فوالا انا هذا انا جو فواياج بوكو دونك شريته من دبي. واحد العيراني اشاك فوا يخدمه لي يجيبه لي. فوالا باسكو سي تري تري شير. فوالا ensuite une cuillère et je vais mettre un petit peu de راس الحانوت. هذا الراس الحانوت جابوه لي من المغرب مخدوم تاع الليد اي تو ما شاء الله. فوالا regardez. فوالا اي شويه. فوالا فوالا ensuite شويه السنجبير. فوالا et à la fin le curcuma, le curcuma. Alors on va faire un petit récapitulatif. Voilà. Voilà. Alors, on va faire un petit récapitulatif. Alors, j'ai mis ma viande, j'ai mis mon beurre, mon huile. J'ai mis ma viande à bien regarder اللحم تاعي دروك يتحمر. فوالا باه يجي زين. فوالا درت له الملح الحرور فلفل كحل دونك فلفل اسود عود قرفه وحده نجمه وثلاث حبات كبابه.
ابخي راني زدت له شويه تاع سكين جبير، شويه تاع كركم، وشويه تاع راس الحانوت، والزعفران تاع الشعره. اللي ما عندهاش معليش يدير الكركم ولا يدير كيف النواح. الزعفران هذاك لو سبيدول. فوالا كيما قلت لكم اللحم تاعنا راهي تقلى مليح. وغادي لا بخي بل كولور ما شاء الله. وغادي فوالا فوالا. اي مانتونون فوالا غادي نضيف البصله تاعي. البصله هذه سكرفشتها طحنتها. فوالا جي غابي ان اونيون اي دومي. فوالا البصله غادي تطلق الماء تاعها ويتلايمو هادو لي سكر. فوالا شوفوا فوالا فوالا فوالا. انسويت اي vous savez que انا واحد من عشاق الليم، نبغي الليم بزاف. فوالا دونك سي فاكولتاتيف. je mets le tiers d'un citron dans ma marmite. je trouve que الليم يطلق واحد البنه شابه في اللحم وفي الدجاج و ça. فوالا الوغ نخليه يزيد يتقلى باه البصل يدي البنه تاع التفاوح تاع الحطور. فوالا مع اللحم. فوالا نخلوها انكور دو بتيت سكوند. وجارتي تلمسانيه تبغي هاد لو بلا. حنا في عراسنا في الغرب نديرو بزاف هاد لو بلا. في الجي يديرو بزاف المتوم، ولا في عنابه وقسنطينه يديرو النعمه ولا شبيح الصفراء. ولا حنا في الغرب نديرو بزاف هاد لو بلا. فوالا ومن بعد خوتي وخواتاتي شوفوا نحي اللحم منا. فوالا هيا ونقعد نضيف في الماء يكون سخون. فوالا بسم الله. فوالا فوالا فوالا. ودروك غادي نغطي الكيكوطه ديالي. فوالا بسم الله لا بركه الله. فوالا دروك شوفوا اللحم تاعنا راه يطيب. نخلو اللحم تاعنا يطيب ونولو للمقادير تاع البرقوق. فوالا شوفوا هذا كاين اللي حنا نلغوا له البرقوق، كاين اللي يلغوا له العين. فوالا عين البقره ولا العين. فوالا دونك فوالا الوغ لا جو في ميتر خوتي وخواتاتي. En fait, c'est le barqoq فاهم بلي لا يتدي هذا البرقوق غادي نفهمكم خوتي وخواتاتي. شوفوا راني قلحت له العلفه. شوفوا غادي نوري لكم كيش ديروا. تحكموا الحبه هكاك تبسطوها هكاك باه ما تغبنكمش، باه العلفه ما تقعدش تتزهزم. فوالا وندير هاك شوفوا. فوالا هيا ونخرج العلفه. داكوغ فوالا نعاود نوري لكم. فوالا شوفوا بسم الله. فوالا شوفوا معايا مليح. فوالا نحل غير جهه ما نحلهش كاع. شوفوا فوالا يبان لكم زعما الخدمه صعيبه الوغ كو سهله. غادي نعطيكم ان كونساي. ملي تبغوا طيبوا هكاك ولا توجدوا اون غوسيت وجدوا كاع المقادير ديالكم باه هكاك ما تنغبنوش هكا كيما انا. فوالا ووجدوا ايتاب باغ ايتاب. كيما دروك انا راني بديت باللحم. صايي اللحم تاعي راه يطيب. من اللحم تاعي ما نقعدش نطيب في اللحم ونعمر ولا لا، نخلي اللحم تاعي يطيب ونولي لاكومبانيومون. داكوغ جو في مي لافي لي مان. فوالا alors on va jeter ça.
فوالا خوتي وخواتاتي ودروك نولوا للعقده تاعنا. الوغ شوفوا نص مغرف شوفوا فوالا فوالا اون كويير. Bon, ça, c'est des amandes. Après, il y en فوالا a هذا qui اللوز peuvent- مرحيه. فوالا كاين اللي ما يقدش يدير اللوز يدير بالكاوكاو. يعني بالكاوكاو يجي تري تري بون. كونترير الكاوكاو من يكون مقلي وكاع الله يطلق واحد البنه رائعه. فوالا دونك شوفوا فوالا جو مي à peu près un peu plus de la moitié d'une cuillère à café. Voilà. Après, je mets de cannelle. de cannelle طرفة مطحونة. Ensuite, bismillah. ندير وحدة زوج ثلاثة تاع المغارف تاع السكر. ومن بعد بسم الله فوالا حبة تاع البيض. Voilà. Et on va commencer à mélanger. La vanille. Ah oui, j'ai oublié. Heureusement que tu es là. Voilà. زوج ساشيات تاع فانيليا. Voilà. Et المزهر. Alors المزهر ديفوغيه بشوية. Voilà. D'abord خلطوه. Voilà. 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 Je te rajoute un peu. Non. Ça y est, هذا هو. Voilà. فوالا المزهر ديرو غير بشويه هكاك. فوالا حتى تلايمو العجين تاعكم. فوالا لا فخس ديالكم هكاك تلايموها. فوالا. Alors, on va se débarrasser un petit peu. Voilà, alors, خوتي وخواتاتي شوفي j'ai repris, là ça y est, j'ai fini ma farce les amandes, regardez. Voilà, et je vais faire des boulettes. D'accord, comme ça à peu près. Voilà. Voilà, شوفوا مليح معايا. Voilà. Alors, vous faites ce que vous pouvez faire. Bon, moi là, je suis un peu pressé pour bien vous montrer le travail. Mais ce que vous pouvez faire, c'est préparer vos petites billes comme ça de farce. Voilà. Et remplir votre pruneau. Voilà. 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 Alors, voilà, comme je vous disais, voilà. Regardez, vous préparez des boulettes, vous faites plusieurs boulettes comme ça. وتعمروا بهم البرقوق تاعكم. Voilà, شوفوا. Voilà. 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 C'est vraiment un plat زعما حنا نديروه هاد لو بلا هذا نديروه زعما هكاك ضيف يكون عزيز علينا ولا نهار تاع رمضان ولا تا كومبري. اي سي ان بلا اللي نديروه بزاف في العراس. فوالا دونك j'ai fini mes pruneaux que j'ai farcis. Voilà, ça y est راهم كملوا. Maintenant خوتي وخواتاتي. Alors, regardez. كنت فورت السفرجل les coins. Voilà, j'ai épluché mes coins là tout à l'heure. Je les ai un petit peu sucrés. Je les ai frottés au citron et je les ai mis à la vapeur. Alors, pour savoir, il ne faut pas que vous les fassiez trop cuire. Voilà, regardez. Voilà, là c'est bon. Regardez, ils tiennent, ils ne se cassent pas. Voilà, d'accord? Alors, maintenant, je les retire. Voilà. Alors, mes coins, je vais les mettre là. Après, c'est pas une obligation les coins, c'est parce que moi j'avais des coins
vous savez, on peut remplacer les coins par Des abricots. des abricots séchés qu'on fait à la vapeur, des figues, même les figues هذوك شتو داك الكرموس اليابس هاني انا نقلع عليه لو او هكاك لا بروشين فوا نوريه لكم تصوره هاني دابا. لا نقلعه نحلها بشويه Ouais. فوالا ونعمره هاني يجي رايع ما ينشبعش هاني فوالا مانتينون شتوني خوتي ساي كملت البرقوق تاعي شوفوا فوالا فوالا شوفوا فوالا الوغ نقعد نعمر في البرقوق تاعي هنا باسكو لازم له يفور فوالا باه تشوفوا مليح لوبيراسيون فوالا شوفوا فوالا ما تخافوش منه باسكو اللوز راه لاصق من الداخل شوفوا ما تخافوش منه ها فوالا روغا مع اللي زيرته مليح ما تخافوش منه فوالا شوفوا روغا زعما ما تخافوش من الحاجه من تخدموا الحاجه ملتقى ما تخافوش منها داكوغ فوالا يمينة بنت خالي تقول لهم صاي ولد عمتي راه فيه الاحوال صاي ما يصبرش Pas de patience. Pas de patience. C'est vrai que moi, je ne suis pas quelqu'un de très très patient ou de très méticuleux. La Raleb, voilà. Tout le monde, il a ses qualités et ses défauts. Alors, je vais me laver les mains. Et là, maintenant, mes amis, vous savez ce qu'on va faire? On va rajouter que du sucre. Un petit peu de sucre. باه نحو ديك المرورية غادي نزيد شوية سكر فوقها شوفوا. وغي شويه هكاك شوفوا باه نقلعوا ديك ميني فور تنقلع منه ديك المروريه تاع البرقوق فوالا حوالي مغرف ولا مغرف ونص هكاك فوالا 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 بسم الله على بركه الله ايا وننفضه شويه هكاك فوالا ما تخافوش منه شوفوا ما كاش اللوز ما اللوز البرقوقه ما نحلتش واللوز ما سحش منها وما طاحش من شوفوا فوالا ايا وديروه فور بلعوه كل ما عندكمش البلع هكاك ديروا طبسي ولا ان ساشون بلاستيك ولا باه يعرق فوالا اللحم تاعنا راه باقي يطيب هنا فوالا نستنوا البرقوق تاعنا يفور et après on revient à la dernière préparation qui va être le نعسلو البرقوق والسفرجل d'accord voilà c'est quelque chose de simple et là de suite après les enfants je vais vous envoyer la recette de mes briques alors vous savez moi je suis traiteur dans les mariages et souvent on est amené à faire une grosse quantité de briques voilà moi et mon ami Zora voilà que je salue qui travaille beaucoup avec moi et qui est une grande cuisinière aussi, masha'Allah aliha. Mon amie Nénette aussi, Allah yahfadha, voilà. Et voilà, donc, et des fois, je vous assure, on est amené à faire 800-900 briques par jour. Voilà, parce que je ne suis pas les... أنا ماشي من هذوك الناس اللي نكونجولي ولا أنا les briques نهار العرس نخدمهم نهار العرس نلويهم نهار العرس نقليهم نهار العرس juste avant le repas. C'est pour ça que les briques taoui, ils ont beaucoup de succès dans les mariages orientaux. Voilà. Alors, le foire, بدا يطلع في البرقوق. Voilà. غير بشوية. Voilà. البرقوق تاعي راه بدا يطلع له الفوار. نخلوه يزيد شوية. Voilà. Voilà. هنا اللحم تاعي راه يزيد يطيب. نورمالمون صاي يكون طاب إن شاء الله. دوك واحد 2 مينوت ونحلوه فوالا التمثاليه كاع ما بانتش لغيت لها سون تليفون ايت سي سور راها مقيله راها مقيله باسكو راها ضامنه حشاها وين وي راه عارفه باللي كل شيء تجي تلقاه واجد تسكرعيها مور الطابله ايا وتلقى كل شيء واجد وتعمرها ربي عطاها والله ايا وتزيد تتشرط يا ما درتوش داك الخبز الفلاني ما درتوش ديك الحاجه الفلانيه فوالا معليش جارتك كنتي لها ما تجينيش الماكله بلا بيها والله ما تجينيش Là, on y est presque, les enfants. Alors, moi, je suis le spécialiste de la farce des briques, mais je tiens à signaler que mon amie Zora, c'est pas mon amie, c'est ma sœur. Voilà. Zora, c'est celle qui travaille avec moi, c'est mon associée dans les mariages.
Mon amie Zora, c'est la spécialiste de la fermeture des briques. Masha'Allah aliha. Voilà. Même quand elle fait les cigares aux amandes et tout, Masha'Allah aliha. D'ailleurs, je vais lui demander sa recette. Ouais. Les samoussas qu'elle fait. Hein, les samoussas tawaha et tout, Masha'Allah. C'est la meilleure, Zozo. Là, je pense qu'on va vérifier le ham. Qu'est-ce que tu en penses? Ah ouais? Hein? Allez, bismillah. Alors, je prends ma cocotte, les enfants, regardez. Je la mets sous l'eau froide. Pour comme ça, on n'attend pas trop longtemps. Voilà, bismillah. C'est cuit, ça y est? Ah ouais, super. Alhamdoulilah. Tab dhan. Ah, allez, un peu. Voilà, masha'Allah. Alors, je vous recommande vraiment la boucherie Hadi Limchit, le ham taha raya, au Siru Colbert. Voilà. Au comptoir de la viande, masha'Allah, au Siru Colbert. Une très bonne viande, masha'Allah, et un personnel magnifique. Allah ya'tihum saha. Alors, choufou khoutou khouatati. Voilà, là, ça fait, on ne laisse pas le barbeau plus de 5 minutes. Voilà, regardez, ça y est. غادي نحي الكسكاس تاعي شوفوا Tu mets d'abord ce farge. فوالا شوفوا فوالا غادي نحطوا البرقوقه هنا maintenant غادي نوريكم لاستوس تاعي alors Prends là le truc, tu le mets là-bas, Ouais. tu le places. Et... alors regardez Bismillah. Là je vais poser voilà السفرجل تاعي d'accord. Voilà. Voilà. Et voilà, d'accord? On va réserver ça. Bismillah. Ensuite, on va mettre le barqouq. Parce que la cuisson n'est pas terminée. Voilà. Le ch'touhani, sobrou yibred. Bon, moi j'ai l'habitude un petit peu avec la chaleur, donc je crains pas trop. Alors, il y a beaucoup de gens qui me disent, nous, on n'aime pas le sucré salé, pardon, excusez-moi, ça y est, j'en perds mes mots. Beaucoup de gens que je connais, qui disent, Faisal, احنا ما نبغوش الماكله من تكون حلوه ومالحه et tout ça. Eh ben, wallah, ils me disent, mais quand on mange ton tagine, vraiment, tu nous as réconcilié avec le sucré salé. Pourquoi? Parce que moi, je fais vraiment la viande salée. Voilà. Regardez mes amis. Voilà. Voilà. اللي ما عندهش السفرجل يدير المشماش فوالا ينجم يدير اللي يبغي فوالا كاين اللي يدير التفاح في بلاصه السفرجل بصح التفاح ما تفوروش التفاح انا اش تندير نقيه نحكه بالليم ونعاود نقليه بالدهن والسكر ولا فاني مازال نوري لكم ان شاء الله فوالا مانتنا شوفوا خوتي وخواتاتي غادي فوالا هذا النحيه صاي اون انا بلو بوزوان فوالا. Je vais prendre ma marmite, regardez. Alors, on va prendre un dessus de table. Hein? Voilà, regardez. Je vais prendre ma marmite. Voilà moi ce que je fais. Après, c'est au goût de chacun. Hein? C'est ma façon à moi. نحكم غير داك اللي دام اللي من الفوق. Voilà. فوالا تاع البرقوق تاع المحمر باردون فوالا شوفوا فوالا هيا نسقي به البرقوق تاعي دوك تشوفوا
Voilà. Bismillah. Voilà. Voilà. غيدك ليدان. فوالا شوفوا مليح. فوالا شوفوا المرقه تاعنا كي جات. فوالا. Voilà, je fais un petit bisou à ma petite nièce Poupoune qui adore mon tagine au pruneau. Tu viens le manger quand tu veux, ma fille. Voilà. Voilà. Et regardez. Alors, la dernière louche, d'abord, voilà ce qu'on va faire. Je vais prendre, regardez, un sachet de sucre vanillé. D'accord? Que je vais bien éparpiller comme ça sur mes fruits. D'accord? Ensuite, encore un petit peu de sucre, comme ça, chauffe-eau. Pas trop, voilà. Et une bonne cuillère à soupe de miel. Voilà, qu'on va bien éparpiller comme ça. Regardez bien ma façon de faire. D'accord? Voilà, chauffe-eau bien. Voilà. Voilà, l'équivalent d'une cuillère à soupe de miel. Voilà. Voilà. Masha'Allah. Voilà. Excusez-moi, je me rince les mains et je reviens à vous. Alors maintenant, je rajoute ma dernière louche comme ça. Regardez. Voilà, tout est cuit. Maintenant, il va falloir remettre ça. Regardez mon plat là. Je vais le remettre sur le feu. D'accord? Et qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez couvrir votre marmite. C'est dès que vous voyez qu'il y a une ébullition, vous attendez 3-4 minutes. Dès que vous voyez qu'il y a une ébullition, vous attendez 3-4 minutes parce que tout est cuit déjà. D'accord? Voilà. Donc, دروك أنا شوفوا راني حطيت voilà سفرجل كما قلت لكم راني درت البرقوق voilà درت فوقه المرقة تاع المحمر voilà وراني درت ساشي تاع لافاني وراني درت شويه سكر هكاك ومغرف كبيره تاع حسل فوالا فوالا من تشوفوا هكاك باللي المرقه بدات تطبخ غطوا باه الفوار يزيد يطلع وكل شيء les saveurs elles se mélangent. On baisse un peu le feu. Hein? On baisse un peu le feu. Non, laisse, je veux que ça se saisisse. Voilà. Alors on va tout débarrasser et après يبقى لنا غير الحار ان شاء الله. Amis, regardez, ça a bien bouilli. Voilà, la vapeur elle est bien montée, ça y est. شوفوا المرقه تاعي راها غلات. Voilà, هذا le jus اللي درته وراني غطيت عليه والفوار راه طلع شوفوا. فوالا. دروك النجم نطفي باسكو كل شيء راه طايب. الوغ نبلع الغلاف. فوالا. هاهي دروك غادي نوري لكم كي غادي نقدموا لو بلا تاعنا. فوالا بسم الله. الوغ لو بلا تاعنا خوتي وخواتاتي ولا كي غادي يتقدم. فوالا شوفوا فيا مليح. فوالا الوغ الحمه راه طايب ما شاء الله. فوالا بسم الله على بركة الله. ان شاء الله اللي يشوفه يقنع واللي ياكله يشبع يا ربي. فوالا هكاك وهكاك ما شاء الله. Voilà. Alors maintenant, Anna, regardez, je vais prendre une cuillère parce que Anna, je vais pas me servir de la sauce. Voilà. Bismillah.
بشويه فوالا باه ما يتهرسولكمش. فوالا. Après, il y en a qui aiment que la sauce elle soit sucrée, ils prennent وي un peu de ابخي ça. فوالا كل واحد والذوق تاعه. انا من نحطها هكاك باسكو حنا بالنسبه لينا ما ناكلوش اللحم حلو. فوالا ابخي اختيار. كاين اللي يبغي هكاك يغمس في هذا المرقه يخلط يدير هذه المرقه والمرقه الاخرى زعما الذوق تاعه يدير كي يبغي. فوالا انا سي ما فاسون دو فير. ابخي جو دي با كو سي لا ميور hein. Voilà. Après, tu peux faire aussi le mazhar dedans. Oui, Ça oui, va, oui. il- Bon, moi j'aime pas trop le goût al mazhar parce que après je trouve que يغلب على les aliments المازهر. Voilà. Parce que déjà كنت داير في لافاغ تاع اللوز دونك ما بغيتش نكثر. الو فوالا بسم الله. شوفوا خوتي وخواتاتي بسم الله على بركة الله. فوالا طاجين بالسفرجل. فوالا فوالا فوالا. انا شي خطرات تعرفوش تندير قدام لا يجي رمضان باسكو في رمضان نبغوه بزاف حنا الحلو. اما لاش تندير نعمره هكاك ونديره في الكونجيلاتور ويبقى ليا زعما هكاك في قدام لا Déjà يجي préparé. رمضان Déjà préparé. ونديره في نعمره هكاك يبقى ليا من في رمضان يبقى ليا غير مفوره. الوغ اون فا نزيدو نزوقو شويه. فوالا صا اون فا كتر كتر راها جايه الإنسانية واه وعينها كبيرة. تاكل بالصحة أختي إن شاء الله. وجواريني قاح مرحبا بهم. صابرين الجزيرية هاني فاطمة سامية القبايلية قاح ياكلوا معانا. فوالا فوالا فوالا. الوغ ابخي سمحوا لي نغسل يديا. Voilà, pour la décoration, voilà ce que je fais. Tu rajoutes un Regardez. peu de sauce. Oui, là de كل مرق. Maintenant, voilà, je prends ma louche. Voilà, انا نبغي نمرق بهادي بالملحه وكاين اللي يبغي يمرق يدير ماتشي ماتشي. مواتي مواتي. هادي مالحه وحلوه. فوالا. الوغ فوالا بسم الله. فوالا فوالا. هذا الطاجين نطيب فيه وعلى ما يتهرسليش. تعرفوا علاش شريتهم من المغرب هادو بكري ما كانوش كاينين في المغرب هكاك ودروك راهم يصاوبوهم. شوفوا فيه حديده من تحت. فوالا شوفوا صافي طيبي فيه ما ينشق ما يطرطق ما والو. فوالا فوالا شوفوا الطاجين تاعي. فوالا لا توش فينال. Un peu de graines de ندير seigle. شويه جنجلان. فوالا غير التزيين ان شاء الله. فوالا هيا وروحوا تشوفوا الطاجين تاعي. هلا ان شاء الله شهيتكم في الجنه تاكلوه بالصحه والستار ان شاء الله. فوالا واللي راهم صايمين ان شاء الله صحه فطوركم وصيام مقبول ان شاء الله. Voilà, Inch'Allah, j'espère عجبكم, j'espère فهمتوا. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Voilà, تاكلوه بالصحة واللي راهم صايمين إن شاء الله ما ينسوناش في الدعاء اليوم الخميس وأيام البيض تاع رجب. Voilà, إن شاء الله ربي يبارك فيكم. Voilà, et je vais vous envoyer ma recette تاع les briques. J'espère que vous allez aimer. Je fais un gros bisou à tout le monde. الله يحفظكم وينصركم ويستركم ويرفد علينا دلوابة.